Akontesimentu tuda malu iha área Wainiki Baucau rezulta ema na'in-tolu kanek. Iha sesta-feira semana kotuk akontese tuda malu iha área Wainiki, suku Bahu, postu administrativu Baucau Vila, munisípiu Baucau, tanba problema rai. Akontesimentu ne'e alegadamente envolve elementu Polísia Nasionál Timor-Leste ho inisiál MAB, iha ne'ebé tuda malu ho komunidade iha área Wainiki no rezulta ema na'in-tolu mak kanek. Segundu Komandante PNTL Munisípiu Baucau, Superintendente Asistente Polísia Fácil de Jesus Lima hateten, ho akontesimentu ne'e komandu hamutuk ho Polísia Eskuadra Baucau Vila to'o kedas iha lokál krime, hodi lori vítima no suspeitu sira ba iha komandu PNTL, hodi halo identifikasaun no submete ba prosesu investigasaun. Segundu komandante ne'e hatutan, problema ne'e mosu tanba dezentendimentu, tanba rona liafuan aat husi komunidade balun, hodi halo MAB ne'e reajen, hodi tuda malu ho komunidade sira. Parte rua. Parte rua maka ne'ebé sira-ne'e sei relasaun família ba malu. Polísia, la'ós polísia maka hala'o problema hasoru sidadaun ida-ne'e. Maibé nia nu'udar sidadaun ida ne'ebé nia profisaun ne'e hanesan Polísia Nasionál Timor-Leste. Sira iha dezentendimentu uitoan, primeiru tanba ho maltrata ne'ebé halo hasoru sasin ne'ebé iha dadeer-saan nia dasa hela rai iha uma oin, maibé pertense ba fali, konforme ita-nia sidadaun ho inisiál MAB hato'o katak fatin ne'ebé nia dasa ba ne'e pertense ba ninian. Entaun la simu malu husi ne'ebá maka hamosu liafuan tolok, depois ka liafuan mal, entaun hamosu dezentendimentu. Dezentendimentu to'o nia tuda no ikus mai sira tuda malu. Ikus mai tuda malu, i iha parte balun hetan kanek. Hetan kanek iha ofensa ida-ne'e. Fácil de Jesus Lima hateten, komandu liuhusi Seksaun Investigasaun Kriminál halo ona identifikasaun vítima na'in-tolu no suspeitu na'in ida. Iha akontesimentu ida-ne'ebá, iha deteta mak iha vítima na'in-tolu ne'ebé identifikadu, iha na'in-tolu. Husi vítima sira-ne'e, nia identidade iha prosesu investigasaun mak sei determina iha ne'ebá. Maibé iha vítima na'in-tolu, iha testemuña ida, no mós iha suspeitu ne'ebé dehan katak membru PNTL. Maibé iha akontesimentu ne'e depois de relatóriu ita haree katak sira tuda malu. La'ós ida mak sai vítima de'it, ida mak suspeitu loos de'it. Tan ida-ne'e maka parte investigasaun sei hala'o prosesu investigasaun kle'an liután para atu bele hatene sé loos maka autór. Ou sira rua ne'e ne'e, ida vítima, primeiru bele sai vítima, ikus mai nia bele sai fali autór. Atuasaun polísia deteta vítima sira ne'ebé kanek mak hanesan: SAGS kanek iha kabaas, RALS kanek no raan iha ain, no vítima JCBSM kanek no bubu iha liman loos. Depois prosesu investigasaun, parte Komandu PNTL Munisípiu Baucau kontinua submete kazu ne'e ba iha Ministériu Públiku. Feliciano Venâncio Belo, GMN.